Nyob zoo kwv tij Hmoob. Peb ua Hmoob los nyob rau lub nplaj teb no ces peb tsuas paub tas peb nyob xwb, ho thaum kws peb mus ncaim lub nplaj teb no mus lawm ces peb tsis paub tas luag ua kaab ua kev ua cai li cas, ces peb yeej tsis paub nawb. Zoo sab hnub no kuv tau hnov tas muaj ib zaaj lug nrog es ua rua peb tau kev ntshai tshaaj plawg es peb tej Moob tseem siv yoom na. Ces hnub no kuv coj peb mus saib nawb. Qhov no na, qhov no yog Moob ces yog saib tus no ces Moob paub os, tus no yog tswg nyuj na, tswg nyuj es tua nyuj na. Tswg nyuj tua nyuj ces ua rua peb ntshai heev ne. Peb tsi xaav pum tas txuj kev tsaus ntuj yuav ua li no txug peb tej nam tej txiv, peb tsi xaav kuam cog ib tug tswg li zoo li no rua peb tej nam tej txiv ne. Tus tswg no ces thaum kws yuav coj yug tej nam tej txiv moog zoo li lub tod na, tod nws yog lub ntxa os, kuv coj mej mus saib. Txaus ntshai tag tag li, xyov tej zaaj lug nruag no nws muaj los tsi muaj tag li, tab sis kuv xaav tas zaaj lug nruag no nws muaj, vim tas muaj aav muaj pawg muaj kev nyob no lawm. Ua li ces puab tsuas tas ua li no, puab tas thaum kws puab ua ib lub chaw li no taag ces nws ho tsuas muaj ib lub qhov chaw li no hab. Saib peg na, peg lub peg na, ces peg no kuv coj mej saib. Tswg nyuj nyob na, tswg nyuj nyob no ces nws ho tsuas muaj ib qhov nws tsi zoo heev rua Moob lub neej ces nws puab txhaj coj mus tso peg no lawm. Thaum kws nws puab coj mus faus taag ces nws ho sawv tawm lug no ces puab tsi pum li caag lawm. Muab rua mej saib no yog tag tag li mas lub neej no mas kuv tsi pum ib zag peb Moob txuj cai yuav muaj li na. Ho ntshai tshaaj plawg. Kuv mas yog tug kuv tsi ntshai dlaab tsi ntshai qhua li kuv txhaj li qwj na, coj mus tso peg qaab tsua es muaj cov qwj nyob li no na. Koj saib ne, qwj tub nyob ne, li ntawd na. Ces thaum kws puab ua kaab li kev cai puab ua nraag no xwb os. Nraag no xwb ces puab coj tuaj rua no. Ntshai dlhau lawm os. Ua caag peb ntu neej Moob tseem nyob no na. Kuv has na. Hu, nyob no, has mej, peb tuag ces tuag lawm tag tag peb yeej tsi rov qaab lug lawm, luag yuav muab mej coj mus tso qaab zeb qaab tsuas los yog zoo li no xwb. Ho nub nuav muaj tug tuag nyob los yeej kuv tsi ntshai. Kuv mas yog tug tsi ntseeg dlaab tsi ntseeg qhua li ces kuv txhaj li ua sab tawv tuaj saib ib zag kom yug pum tas yog li caag tag. Ho lub ntxa kws nws sawv tawm lug ces nws yog lub nrag no na, lub txwm pob zeb luj luj na. Ub, ntshai tshaaj. Qhov no mas kuv xaav tas yog